ʻOku ou kole ke u fakatulou pea mo e taloni ʻo e Fungani Māʻolunga. ʻOku ʻafio ai ʻa e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko ia ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻa e helo ʻOtua. Ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku punou ki ai ʻa e tangata kotokotoa pē. Pea ʻoku toka ai ʻa e ʻamanaki ki he melino ʻo e māmani ʻoku tau ʻi ai. Kapa mo ʻena ʻAfifio, Tupou ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho ko e fehuhu ʻa e fonua. Kapa atu mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Nōpele fonua. Kapa mo e ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Minisitā. Kapa ki he Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Fakafofonga ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Kapa atu mo e siʻi kau palesiteni, kau taki lotu ʻo e ngaahi siasi kotokotoa pē hotau fonua. Kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau ʻoku nau fakahemata ke fai e tangi ki he ʻOtua koeʻuhi ko Tonga. Kapa atu mo e siʻi mātuʻa tauhi fonua, kae ʻumaʻā e kau matāpule. Kapa atu ki he kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo. ʻE ʻaofaki atu e tala fakatapu ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi, pea mei he letiō Freeborn Media ʻa Sylvester Tonga pea mei Nuʻusila. Kae ʻatā kiate kimautolu ke fakakakato atu ʻetau polokalama, ʻa ia ʻoku mou maheni pē ki ai, ko e fakatalanoa atu ʻa e netiueka ʻIkale Vakai ʻUnivēsi ki he ngaahi fakakaukau mo e ngaahi kaveinga ngāue ke langa hake ʻaki ʻa hota kiʻi fonua ko Tonga. ʻOku tui ʻa e polokalama ni ko e puleʻanga tuʻi konisitūtone faka-Kalaisi, ko e puleʻanga feʻunga ia pea mo hota kiʻi fonua. ʻIkai ko ia pē, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku feinga ki ai ʻa e netiueka ʻIkale Vakai, ko e feinga ke ʻomai e fānau ako pea mei Tonga ʻoku ʻosi ʻenau high school, ke nau haʻu ʻo kolisi mai ki ʻAmelika ni, ki he kiʻi ʻapiako ʻi Trenton, Missouri, ʻa ia kuo nau ʻosi tali ʻo hangē ko ia ʻoku mou faʻa ongona he ngaluʻea. ʻOku ou fakaʻamu ke tuku e fakaʻapaʻapa lahi heni ki he palesiteni ʻo e kalapu ʻoku ʻiloa pē ʻi he Teleʻa ʻo Māsima, ko e kalapu ʻa e kau vaivai. ʻA ia ʻoku ʻi heni ʻa Malumalu pea mo e kau tangata ʻo e kalapu. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi kia ʻAfa Malupō, mau kau heni. Kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi loto fale kotokotoa pē ʻoku hoko ai ʻa e ui ʻa e ʻOtua ki he taha ʻo e ngaahi fāmili. ʻOku ongo kiate kitautolu, pea ʻoku ongo ki he Tonga kotokotoa pē. Pea ʻoku fakaʻamu e netiueka ʻIkale Vakai ke aʻu atu ʻa e ʻofa ko eni kiate kimoutolu kotokotoa pē kuo hāʻelea ʻe he Hau ʻo e ngaahi hau ʻa homou ngaahi loto fale, pea ne ui ai ha taha ki he tuʻa puipui ʻe taha. Tauange ke tāpuekina kitautolu ke tau nonga pea tau fiemālie ʻo tau ʻilo fakapapau, kuo hanga ʻe he ʻAlo ʻo tekaʻi e maka tāpuni ʻo fonualoto, ke toetuʻu ʻa e tangata pea mei he mate, pea ko e ʻamanakiʻanga ia ke tau feʻiloaki mo hotau ʻOtua, kuo pau pē ke tau hū he matapā ʻo e mate. Silivesitā, ʻoku fiefia ʻa e polokalama koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha pea mo Tēvita Ngaloʻafe Toafa pea mei he Taulanga Mataʻitofe, pea mei Hauaiʻi. Pea neongo ʻoku ʻikai ke faingamālie e kau tangata naʻa nau kole ke nau fakafofonga Fale Alea ʻi he Fale Alea ʻa Tonga, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke fai fili Nōvema. Koeʻuhi ko e faʻahitaʻu Fale Alea ʻo e taʻu 2022. Ka ko e pē fiefia ke tau kei talanoa pē ki Tonga, he ko e fonua ia ʻoku tau ʻofa ai. Pea ʻikai ko ia pē, pea tau maʻu e ngaahi monūʻia. Koeʻuhi he ʻikai ke toe ʻi ai ha fonua ʻe haʻu ki Tonga ke tokoniʻi kitautolu, kuo pau pē ko e kakai Tonga pē te nau langa hake ʻa Tonga. Pea ko ia ko e talamonū atu ki he kakai kotokotoa pē ʻoku mou fili fakafofonga ki he Fale Alea ʻa Tonga, tauange ke tāpuekina kimoutolu ki he teuaki ʻo e fili Fale Alea. Pea ʻikai ko ia pē, pea kapau te mou ikuna, mou hū ʻo fakafofongaʻi e ngaahi vāhenga, pea tauange ke mou manatua ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku toka ai ʻa e ʻamanaki, ko e maluʻanga ia hota fonua, ko e ʻuhinga ke fakalotoʻi ʻa e kakai kotokotoa pē ke tau maʻu e ʻofa ki he ʻOtua, pea mo e ʻofa ki he kakai, pea te tau sio leva ʻi he Tonga ko ē ʻoku tau talanoa ai, ko e Tonga monūʻia. Ko e kiʻi meʻa kāinga ʻi he faingamālie ko eni, ʻe tuku e faingamālie kia Tēvita Ngaloʻafe Toafa. ʻE tā silisili mai ʻa e fakatalanoa ʻe fai he pō ni, Silivesitā, pea ko e ʻosi pē ko ē ʻa e fakatalanoa ʻa Tēvita, pea tau hoko pē nolo atu ai pē, fakapau ko ha kau tangata ʻoku nau ʻi he mau mamakava ʻi he kalapu, ʻoku nau fie talanoa atu, ʻe kau lelei pē ke hoko atu e ngaahi fakatalanoa. Ka ʻoku mau fiefia ʻaupito ʻi heʻetau toe kau ʻi he efiafi ni, Tēvita, ko ia ʻoku tuku atu e taimi, pea ke hoko atu ʻetau polokalama. Mālō Tēvita. Mālō atu Mamalanga, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu mamalu kuo ke fakahoko, ke fakaʻatā ʻaki e fanga ʻo ʻetau pōtalanoa he efiafi ko eni. Talangata ʻiate au ʻo fai atu ki tuʻa mamaʻo. ʻAtā ke fakahoko atu e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻOku kei tuʻu ʻaliʻaliaki ai pē ʻIkale Vākai pea mo e mamahiʻi fatongia pea mo e fakakaukau mo e fakaʻamua ʻa e ngaahi fakakaukau ni mei he ʻIkale Vākai, ke pehē ni mai haʻane hoko ʻi Tonga mo e ʻOtu Motu Angaʻofa, ko hono ʻuhinga ko e lelei ʻa e kakai fakalūkufua. Ko e meʻapango ko e ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie e kau tangata naʻa nau poletaki ke fou atu e hala fononga ki he ʻOtu Motu Angaʻofa, koeʻuhi ko e pole ke fakafofongaʻi e kakai e fonua ki hono pao mo tolotoloaki ʻa e monūʻia ko ē ʻa Tonga ʻi hono Fale Alea, ke kei monūʻia ai pē ʻa Tonga ʻo lauikuonga. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou loto ke kei fakaʻali atu ai pē ki he misi ʻa kimoutolu kakai fili ʻo e fonua. ʻA e faʻahinga vīsone ʻoku kei maʻu he ʻIkale Vākai ʻoku fekauʻaki mo e langi ʻaoʻaofia fakapolitikale ʻoku polonga ai ʻa Tonga he ngaahi ʻaho ni. Pea naʻa mo e teitei fakaofiofi atu ki he ngaahi ʻaho ʻo e fili, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu mei he ʻIkale Vākai ke ʻataʻatāina e konisēnisi, he makatuʻunga mei he konisēnisi ʻoku tauʻatāina ʻa e faʻahinga makakoloa fakamoʻui fakaetangata ʻe lava ke filifilia ke fai hono fakafofongaʻi ʻa e lauvale mo e Tonga, mo Tonga kotoa ki hono fakakaukauʻi hotau fonua. Ka ko e meʻa ʻoku ou ongoʻi he motuʻa ni, he ko e vanu makehekehe faingataʻa ʻo e paati Temokalati ʻOtu Angaʻofa, pea mo e paati ʻa e kakai, ʻa ia ʻoku lolotonga puleʻanga fatongia he ʻaho ni. ʻOku fuʻu fakaloloma ʻaupito ʻa ʻete fakakaukau pe fēfē nai hono ʻamui ki he lelei ʻoku fakaʻamua ʻe he kakai ʻo e fonua. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e fuʻu faʻahinga fakaolopupulu veuveu faʻunga loto, ko ē ʻoku lolotonga hoko he loto Temokalati ʻOtu Motu Angaʻofa, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fākinanga ai ʻo e uouangataha. Pea ʻoku ʻikai ke u tui ʻe lava ke faiva ola ai e ʻamanaki ko ē e kakai ʻo e fonua. ʻOku hangē ko ē ha talanoa ki ai ʻi Manono, ki he hingoa ʻo Lautala. ʻA e fekāmaki ʻo e kakai ʻo e fonua he fakakaukau ʻi he ngaahi ʻaho ni, heʻenau fifili pe ko fē nai te nau fili ki ai. Ko hai nai te nau fili ki ai. Mo ha niʻihi ʻe taau mo e fatongia ki hono fataki e fonua ʻi heʻetau teuteu atu ko eni ki heʻetau fili Nōvema. ʻE kāinga fili ʻo Tonga, ʻoku ʻikai ke u toe fuʻu fie lave lahi ki hoʻomou fili, ko e meʻa pē ia ʻa homou konisēnisi. Ka ko ʻete fakaʻamu ange mai, ʻe lava ʻe kāinga Tonga ke mou ongoʻi mai nai e faʻahinga ongo ʻoku maʻu he ʻIkale Vakai. He kapau ʻe ʻi ai ha taʻetokanga ʻi heʻetau ngaahi fili fakafofonga ʻe fai, ʻoku ʻi ai e manavasiʻi. Naʻa faifai ange pea hoko e puleʻanga ko ē te mou fili, ʻo hangē ko e misi ko ē, ko e ʻīmisi ko ē he misi naʻe fai ʻe Nepukanesa. Pea heʻikai ke fai ha ofo mei he ʻIkale Vakai, kapau ʻe hoko ʻo toutou veteki e Fale Alea ʻo Tonga. He ʻoku fotu momoho, ko e hangē ʻoku ongo, ʻoku ʻasi poloʻuto mai e ongo kato foʻi ʻakau. Ka ʻoku tui ʻa e ʻIkale Vakai kapau ʻe ʻikai ke mou tokanga, ʻoku ʻi loto ʻi he ongo kato momoho ko eni ha ngaahi foʻi ʻakau ʻoku ʻosi huhukia ia. Pea ʻoku tonu ke toʻo ia mei he kato. He ka ʻikai, ʻe kei mafola pē palangia, ʻe kāvahia ai e matuʻaʻi e fatongia ki he fonua, pea ko e ʻamanaki, pea mo e ʻamanaki ko ē e kakai ʻoku mou fakafofongaʻi e kau fakafofonga. Ka tautautefito kia kimoutolu kakai te mou fai e fili. Mole ke mamaʻo ke pehē ke fai ha sio fakaanga. Ka ko ʻetau talanoa moʻoni, he hangē pē te tau ongoʻi ʻoku tau pepeʻe he lea, ka heʻikai ke kei lava ha taha ʻo siofia ʻa e felāngaaki ʻe hoko he taimi ko ē ʻoku fai ai e fili hala, ʻi ha faʻahinga mafihunga ʻa kinautolu te tau taʻetokanga ke fai hono fili, ke fai hotau fakafofonga, ka kuo tōmui. Ka naʻe ʻi ai pē faingamālie ke tau hanga ʻo fakalelei. ʻOku ʻikai foki ke pehē ke tūkia ai e ngāue ʻa e ʻIkale Vakai. Ka ʻoku mau kei tuʻu ʻaliʻaliaki pea mo e fatongia ko hono ʻuhinga ko e lelei ko ē ʻa Tonga. Pea ʻoku fekauʻaki eni pea mo e Pauaki Monū ʻo makatuʻunga ʻi he malaʻe ʻo e ako mo ʻemau tui ko e lelei ange ha ako ha kiʻi tamasiʻi. Ko e hangē leva ia ʻoku ʻi ai ha fākinanga mo ha tuʻamelie ʻa Tonga ki ha faʻahinga puleʻanga ʻe ofiofi pe ʻe tatau tofu pē pea mo e misi ʻa e ʻIkale Vākai. Ko ha puleʻanga ʻoku tuʻi fakakonisitūtone, pea faka-Kalaisi ʻa honau kau leleakiʻi fonua. Pea ko e meʻa ia ʻoku kei tuʻu kavekave aʻu ai ʻa e ʻIkale Vākai, kāinga Tonga, ʻi he ʻapiako ko eni, ʻoku tōtōaki ʻa e ʻIkale Vākai, pea mo Maʻumalanga, ʻi hono feingaʻi ke hoko e monūʻia ko eni, pea mo e faingamālie ko eni, ko ha tafenga monū ki Tonga. Ko e mataʻikoloa ʻa e kakai ʻo e fonua, pea ko e mahino, pea mo e maama ʻa e kakai ʻo e fonua, ko e tefitoʻi koloa mahuʻinga taha ia ʻa e fonua. ʻOku mahino pē kiate kitautolu ʻa e fakangatangata hotau ngaahi maʻuʻanga ivi fakaenatula. Pea ʻikai ke ngata ai, pea mo e hotau tuʻunga fakaʻekonōmika. ʻIkai ke ngata ai ko hotau tuʻunga fakaʻulungaanga. Pea ko e ʻamanaki lelei ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku fai ʻe he ʻIkale Vākai, ki hono ʻomai ha fanga kiʻi fānau mei Tonga pea mo ha kakai pē mei Tonga, ke ō mai ʻo ako, ke ʻi ai haʻanau foki ki Tonga, ʻoku nau maʻu ʻa e faʻahinga lōtoluʻi moʻui ʻoku moʻui ʻaki ʻe Tonga, ʻa e sino, ʻatamai, mo e fakalaumālie. Pea ʻoku ou tui, ka ola lelei e feinga ko eni, ʻoku ou tui ʻe mavahe ʻa e loa ko eni ʻoku lolotonga ʻe fihia ai hotau fonua. Pea lahi ai e vālau he kuonga ko eni. Ko e talu e hū e temokalati ki Tonga, pea mo e ʻasi ʻa e foʻi fakakaukau ko eni, pea mo e foʻi taumuʻa ngāue, ko e feingaʻi ke tauʻi ʻa e corruption. Ka ko e kau eni he palopalema faingataʻa. Pea ʻoku ʻamanaki ʻa e ʻIkale Vākai ki he polokalama ako ko eni, pea mo e ʻapiako ko eni, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ke ʻomai ʻa e siʻi fānau mei Tonga ki ʻAmelika ni, ke ʻikai ke ngata pē ʻi heʻenau ako ki he ngaahi meʻa fakaʻakatēmika, ngaahi meʻa fakatekinikale, ka te mau feinga ke ʻi ai ha faʻahinga founga ke kei hoko atu pē ʻetau faʻahinga natulaʻi ngaohi tangata pea mo akonaki tangata mo fefine ʻi hono akoʻi fakaʻulungaanga ʻetau fānau neongo ʻa ʻenau ʻi muli ni. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻi ai ha kau tangata, ha kau fefine, te nau hoko ko e ngaahi faʻē pea mo ha ngaahi tamai, ke kei fakahoko atu ʻa e leʻo ko ia ki he fānau ʻi ʻAmelika ni, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa ʻenau ongo mātuʻa. Pea ʻoku ou tui, ʻoku pehē anga e fakakaukau ʻa e ʻIkale Vākai. He ʻoku monūʻia ʻa Tonga, ko e ʻuhinga ko e fakaʻotua ko hono Loʻau fakaeʻulungaanga. Pea ko ʻetau tefitoʻi koloa fakalotofonua ia, mo hotau fiefiaʻanga ia, hotau tuʻumālieʻanga ia, mo hotau monūʻiaʻanga. Ko e faʻahinga tuʻumālie mo e ʻekonōmika ia ʻoku ʻikai toe maʻu ia ha fonua ʻi he māmani. He ʻoku ʻikai fakatetuʻa ki ha faʻahinga tupu, ka ko e faʻahinga fuʻufuʻunga ʻoku tafe tuʻungaʻa mai pē ko e ola ʻo e tōʻonga moʻui mo e anga fai ʻoku taau pea mo e ʻOtua ʻoku fai ki ai e fakatetuʻa ʻa Tonga. Ko e hā e fuʻufuʻunga ʻo e angaʻofa, fevetokaiʻaki, mateaki, fefakaʻapaʻapaʻaki, kapau ko e kanoloki ia ʻo ʻetau feohi mo e ʻo hangē ko ia ʻoku hoko ʻi he taimi ni ʻi hotau fonua, ʻa e fetaufehiʻaʻaki. ʻOku ou tui ʻe fiefia mo tauʻatāina, melino, pea ʻikai ke hālofia pe masiva ʻa Tonga, ʻo kapau te tau tauhi hotau ngaahi ʻulungaanga fakafonua. ʻOku ne ʻomi kitautolu ke tau ofi ki he anga e nofo ʻa e fāmili ʻoku fakaʻotua. ʻOku ou tui ko e pole leva ʻo e ngaahi ʻulungaanga ni, ko e fiemaʻu ke tau moʻui ʻaki. ʻO tatau ai pē pe ko e tuʻi, palēmia, minisitā, kau Fale Alea, ngaahi taki potungāue, kau pule fakavahe, ʻōfisa kolo, taki lotu, tamai, mo e faʻē ʻi ʻapi. Ka tau ka hoko kotoa pē ʻo moʻui ʻaki ngaahi ʻulungaanga ni, ko e tafenga monū ia mo hotau fonua. He ko e faʻahinga tōʻonga ia ʻoku afaafa moʻui ai ʻa e tufa tāpuaki ko ē hotau ʻOtua. Pea ʻoku pehē ʻa e anga e fakakaukau ʻa e ʻIkale Vākai ki ha faʻahinga fōtungaʻi tangata pe fefine ʻe ʻomi ki he kiʻi ʻapiako ko eni. Ka ʻi ai ha ʻaho kuo ne tutuku mei ai kae foki ki Tonga, te ne fai ha liliu, pea mo ha fulihi ʻi he anga e moʻui ʻi Tonga, ke fakahōifua, pea kei hoko atu ai pē monūʻia ʻa Tonga. Pea ʻatu ai pē fakaʻānaua ko eni ki Tonga. Tonga ē, ʻoua muʻa te mou fiu he ʻaho inu kava, pea mou lau manumaʻa he hapai ʻo e tuku fonua. Mou lau fungavaka he lāʻi vaka kuo ʻosi tā, he laione ko ē ʻi moʻunga. Pea mou lau loto lava he polopolo ʻo e teletele kava. Hao ʻuli folau taulama ʻoku fai hono malū mei Maʻananga, kae hoko ʻa e ʻotu motu angaʻofa ko e lataʻanga ʻo e vūlangi pea mo e sola. Maʻu sai ke u ngata ai ē Maʻumalanga, ka tau popotu noa. ʻOku ʻamanaki pē ko e kiʻi tā sisili ko ia ke fokotuʻutuʻu hotau ʻalonga vaka he efiafi ni, mo e ʻamanaki ʻe ʻalomālie e pōtalanoa he meʻa kotoa pē. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ʻaupito Tēvita. Ko ia ʻoku ou ʻi he kalapu ʻa e kau vaivai ʻi he Teleʻa ʻo Ano Māsima ʻi Sōleki. Ko e faingamālie ko eni ʻe taʻe atu he kau tangata ʻa e foʻi fasi ke fanongo mai ki ai e kāinga kotokotoa pē ʻoku nau fanongo mai ki heʻetau polokalama. Ko Finelangi ko e tangata ʻoku maheni ai e tangata kotoa pē ʻoku afe mai he teleʻa ni, ʻoku ui pē ko Malumalu. Ko e pīsope mālōlō ko Napaʻa Tipasa ʻoku ʻilo lelei pē he kāinga Tungī mei he Vaikolataʻi naʻa ne fai ʻetau lotu ʻanenai. Ka ʻoku fiemaʻu ke hū atu ʻemau kiʻi fasi pea mo Muli Kinikini. Ko e foha Melino Kinikini, ko e tangata ia te nau fakalea atu ʻetau meʻalea he faingamālie ko eni. Ko e ʻuhinga ke fanongo mai ki ai e Tonga kotokotoa pē. Mālie, mālie. Ko e kakai foki ko eni, ko e kakai eni ʻoku nau hanga ʻo langa ʻa Tonga ʻi he moʻui ni, talu pē mei he kamata e tanupou hotau fonua. Ko e kau inu kava, ko e kiʻi kakai ia ʻoku nau feilaulau lahi taha ʻe langa hake ngaahi meʻa kotokotoa pē ʻa e fonua. Pea hū atu e tā meʻa he taimi ni. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito. Ko e fakatalanoa foki ʻo e pō ni, houʻeiki mo e kāinga. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻi he kalapu ko eni ʻa e kau vaivai ʻi Sōleki. Ko e kalapu fika ua ʻaki eni ʻoku ou afe ai pea mo e kolekole ko eni ʻoku fai. ʻE ʻave holo pē fanga kiʻi maʻu kava ke tātānaki ha sēniti. Ko e mahuʻinga ko ē ke ʻomai ʻa e fānau ako pea mei Tonga. ʻOku ou tui ʻoku ʻosi mahino ʻaupito pē ki he kakai, Sylvester pea mo Tēvita, ʻa e founga ko ē ʻoku lava ke maʻu ʻaki ʻa e application ke nau fakafonu mai ki he ʻapiako. Kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻe teʻeki ai ke ne maʻu e founga, te u toe fakaongo atu pē. Ko kimoutolu ko ē ʻoku mou maheni pea mo Tēvita Ngaloʻafe Toafa, te mou fetuʻutaki mai pē kia Tēvita ʻi heʻene Facebook. ʻE lava lelei pē ʻe Tēvita ʻo talanoa mo kimoutolu ʻi he Messenger. Pea maʻu ʻa e email ko ē ʻa e leka. Ko ia ʻoku fiemaʻu e email ke send hangatonu atu ki ai e link ko ē ʻoku maʻu ai ʻa e application ni. Pea fakafonu mai leva ʻe he leka ia ʻa e application ko ia ʻo ne email hangatonu pē ʻe ia ia ki ʻapiako, ʻo fakatatau ki he ngaahi information ʻoku maʻu pē ia ʻi he link ko ē ʻoku ʻoatu. Sai. Ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ai he ʻapiako e application ni, nau fetuʻutaki mai, pea toki hoko atu leva ki he step ua, ko hoʻo feinga ʻa koe leka ko ē mei Tonga, ke ke ʻomai hoʻo ngaahi transcript ko ē mei he ʻapiako, ʻo send hangatonu mai ia ʻe he ʻapiako ki he email ko ē ʻa e ako. Ko e taimi ko ē maʻu ai e transcript ko ia, pea ʻe fiemaʻu leva ʻe he ako ke totongi leva ʻa e ako ko ē ʻa e leka ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tele holo ai ʻi he fonua ni, ʻi hoku fanga tokoua ko eni ʻoku mau maheni he Tānoʻa ʻAhina, ʻo fakatangi kia kinautolu ke tātānaki ha kiʻi sēniti. Koeʻuhi ʻoku mau tui ʻe lava noa pē ke maʻu e totongi ako ʻa e leka kotokotoa pē mei Tonga ke haʻu ki ʻAmelika ni. Ko ia ko e fiefia ai e feohi pea mo e kau tangata ko eni. Ko e foki atu ki he fakatalanoa ʻoku fai, Tēvita. Ko e kuonga faingataʻa eni. ʻIkai ko Tonga pē. Ko e corruption ʻoku aʻu pē eni ki ʻAmelika ni, ʻo corruption pē mo ʻAmelika ni. Ke feingaʻi ke fakaleleiʻi, heʻikai ke lava ʻo fakaleleiʻi ʻa e kulupu, ko e fakaleleiʻi ʻe kamata he fakafoʻituitui. ʻA ia ʻe kamata pē ʻia kita. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe pehē pē ʻa e fakakaukau ʻa e kau fakafofonga Fale Alea kotokotoa pē. Kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi meʻa naʻe totonu ke tuku, ka naʻe ʻikai ke tuku, tau fakaʻamu pē lava ʻo tuku. Kapau ko ha ngaahi meʻa naʻe totonu ke fakahoko, ka naʻe ʻikai ke fakahoko, ʻoku tau fakaʻamu pē ke fakahoko. Ko ia ia ʻoku tau sio pehē, koeʻuhi ko e ngaahi ngāngāʻehu fakamāmani lahi ʻoku tau tofanga ai ʻi he kuonga ko eni, tautautefito ki he tō ʻa e COVID-19, ʻi he ʻaho ni ʻoku tau ʻilo ʻoku kei monūʻia pē ʻa Tonga ʻi hono fakahaofi ʻe he ʻOtua ke kei hao pē ʻo ʻikai ke maʻu he COVID-19. ʻOku ʻikai ke totonu ke toe tuku ha ivi ʻe Tonga he fakafetaʻi mo e feinga ko ē ko ē ke tauhi ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, he kuo tau mamata ki he mana ko ia ʻoku fakamonūʻia ʻaki hota fonua. Heiʻilo naʻa ʻosi pea tolona atu e fuʻu loa ko eni, ʻoku kei hao pē ʻa Tonga. Sylvester, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ke tokanga ki ai pe ko ha fehuʻi ʻa e kau fanongo. Tautautefito ki he ʻapiako, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakahoko atu heni ʻoku kei ʻi Mīsuli pē ʻa Matelitalo Mahuʻinga ʻi he taimi ni. Kae ʻumaʻā ʻa Pīsope Sione Fotu, pea pehē foki ʻa Pīsope Viliami ʻAso. ʻOku nau ʻi ai, ʻoku nau ʻosi kumi honau fanga kiʻi ʻapi. Pea ʻoku ou toe hanga pē ʻo fakamanatu atu ʻi he polokalama ko eni, ʻoku kei maʻu ʻa e ʻapi ʻi Trenton, Missouri, ʻi he kiʻi kolo ko eni ʻoku ʻi ai e kolisi, ʻoku kei maʻu pē he 20,000 mo e 30,000. ʻOku ʻikai ko e fehālaaki ʻeku fakalea, ke pehē naʻa ku hala ʻoku 2 kilu mo 3 kilu, ʻikai. ʻOku 20,000, 30,000 ʻa e fanga kiʻi ʻapi. Pea ʻoku ʻuhinga ai hono tala atu ke ongona ʻe ha Tonga ha feituʻu ʻoku ke fakaʻamu ke ke fakatau haʻo ʻapi, pea ke fetuʻutaki mai. Koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ke haʻu e fānau ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻapi ke nau haʻu ʻo nofo ai. Kuo ʻosi fakafaingamālie he ʻapiako ia ʻa e fānau ke nau haʻu ki ai, ka ko e feingaʻi eni ʻa e sitepu ko eni ke teuteuʻi ha ngaahi ʻapi. Ko e fanga kiʻi ʻapi ko eni ʻoku ou fakaʻamu pē ke tala atu mo ʻai ke mahino, ʻoku ʻikai ko ha ʻapi ʻoku masanisani, ʻikai. Ko e fanga kiʻi ʻapi ʻoku popo atu e konga, ka ʻoku maʻamaʻa. ʻE toki lava pē ʻe tautolu ia ʻo hono renovation pe fakaleleiʻi ʻa e fanga kiʻi fale, kae tokoni ʻaupito ʻaupito ia ki he ngāue ko eni, pea ʻikai ko ia pē, ʻe tokoni atu ia kia koe Tonga ʻoku ke fanongo mai, ke ʻi ai haʻo kiʻi ʻapi ko hoʻo kiʻi invest ia ʻi ʻAmelika ni. He hangē pē ngaahi ʻapi ko ia, ko e ngaahi ʻapi ko eni Sōleki ni. Naʻe ʻi ai pē taimi naʻe 20,000, 30,000 pē ʻa e ʻapi Sōleki ni, ka ko e taimi ni kuo kilu. ʻO ʻalu hake pē ki he lau kilu, ʻe pehē pē ngaahi ʻapi ko eni ʻi Missouri. Ko ia Sylvester, ʻoku ou tuku atu e taimi ko eni, ha meʻa te ke tokanga ki ai, ha meʻa fie talanoa mai ki ai Tēvita. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakafaingamālie e kau tangata ko eni, kapau ko ha meʻa ʻoku nau fie vahevahe, ko hotau fanga tokoua eni ʻoku nau hanga ʻo fua ʻa e mamafa ʻo e kavenga ʻa e fonua ko Tonga. ʻOku ou tui ki ai, taʻe toe veiveiua, ko e kau faikava, ko e kau inu kava, ko kinautolu ʻoku nau ʻamo e mamafa ko ē ʻa e kavenga ʻa e fonua. Ko ia Sylvester mo Tēvita, ʻoku tuku atu e taimi, mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito. Maʻamalanga pea mo Tēvita, ʻoku ʻi ai e kiʻi fehuʻi ʻe ua ʻoku maʻu mai ki heni. Tuku atu pē, ko e fehuʻi ʻuluaki pē ena ʻoku ou huluʻi atu he lā. Ko e fehuʻi mai pē tokotaha ko eni pe ʻoku kau ʻa e ʻIkale Vakai ki ha paati fakapolitikale, pe ʻoku tuʻu tauʻatāina pē. Ko e fehuʻi ʻuluaki ia, ko e fehuʻi hono ua pē ʻoku nau ʻomai, ke fehuʻi atu pe ʻoku faʻu fakalao ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻIkale Vakai, ke fakahā mai pē ke ʻilo he kakai. Mālō ʻe Tēvita mo Maʻamalanga. ʻAi, mahalo ko e fehuʻi ko eni, mahalo pē naʻe teʻeki ke fuʻu fanongo ia ngaahi polokalama ʻIkale Vakai mei muʻa, ē? Ko ia. Ka ko e ʻIkale Vakai, ko e polokalama ko ia fakapolitikale ʻoku tuʻu tauʻatāina pē ia. ʻOku ʻikai ko ha faʻahi fakapolitikale ia. Tuʻu tauʻatāina pē ʻa e ʻIkale Vākai. Pea mo ʻene kau fakafofonga ko ē naʻe fakataumuʻa ko ē ke lava atu ki Tonga. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku tau tuʻuafanga e feinga ko ia, koeʻuhi ko e fakataputapui ko ē naʻe fefolauʻaki. ʻOku ʻikai ke lava atu e kau fakafofonga. Ka ko e tuʻu ko ē ʻa e ʻIkale Vākai, ʻoku ʻikai ke kau ia ki ha faʻahi fakapolitikale, ʻoku nau ngāue tauʻatāina pē. Mahalo sai ko e fehuʻi hono ua te u tuku atu kia koe Maʻumalanga, ʻo fekauʻaki ko eni mo e fehuʻi ia, pe ʻoku fakalao, pe ʻoku liko, pe ʻoku ala falalaʻanga ʻa e ngāue ko eni ʻoku tau fai ki he ʻapiako. Maʻumalanga, ʻo kapau ʻe ke fie lave mai ki ai. Tēvita, mahalo kiʻi motu ʻa e neti ʻa Maʻumalanga ke toki hū mai pē. ʻOku sai. Mahalo sai pē ke u lave atu pē ki ai. Ko ia. Ko e, ki he kāinga pea mo e matanga, ko e ngāue ko eni ʻoku mau fai, ʻoku fakalao. He ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ia ʻi he ʻIkale Vākai. ʻOku makatuʻunga ʻemau ngāue ko ē ʻoku fai ʻi heʻemau fengāueʻaki pea mo e ʻapiako ko eni ʻi Missouri. Ko homau fatongia pē, ko hono feingaʻi, pea mo hono fakaʻaiʻai ʻo e fānau ako ko ē mei Tonga ʻoku nau fiemaʻu ha faingamālie ke ako, ke nau ō mai. Pea ko ʻemau ngāue leva ko ē ʻoku fai, ko ʻemau feinga ke tokoniʻi ʻa e siʻi fānau ko ia ʻoku fie ō mai ko ē ke ako, ke lava ʻa e foʻi fakakaukau ko ia. He ʻoku mahino pē ki he ʻIkale Vākai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ia ki he ngaahi mātuʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ʻa e meʻa ko eni ki he ngaahi mātuʻa, siʻono feingaʻi siʻa kiʻi taʻahine pe ko ha kiʻi tamasiʻi, ke lava mai ʻo ako. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai ai e ngaahi ngāue ʻa e ʻIkale Vākai, ke mau feinga ha ngaahi founga, ke maʻu ai ha tokoni, ke lava ʻo fakahoko ʻa e fakakaukau ko eni, pea mo e fakaʻamu ko eni ʻa e ʻIkale Vākai, pea ʻikai ke ngata ai, ʻa e fakaʻamu ʻa e fanga kiʻi tamaiki ʻoku nau fakaʻamu ke ō mai mei Tonga ʻo ako. Pea ʻoku mau ngāue fakataha pea mo e ʻapiako, pea ʻoku meʻangāueʻaki kimautolu ʻe he ʻapiako, ke fakahoko atu ʻa e ngaahi monūʻia mo e ngaahi faingamālie ko ē ʻoku maʻu ʻe he ʻapiako ki heʻetau fānau ko ē ʻi Tonga. ʻOku mau ʻamanaki atu ko ʻene ava pē pota, ʻe ʻi ai e kau folau ia mei he ʻapiako mo ha niʻihi ʻiate kimautolu he ʻIkale Vākai, te mau lava atu ki Tonga, ke fai ha fetalanoaʻaki pea mo e puleʻanga, ʻo fekauʻaki mo e faingamālie ako ko eni. Naʻa faifai ange pē kuo lava ke hoko e ʻapiako ko eni ko ha faʻahinga ʻapiako eni, ko ha faʻahinga resource ia ʻa Tonga fakaʻakatēmika, pe ko e ngaahi meʻa fakaako, ke lava ʻo tokoni ai ki he ako ʻi Tonga. Mahalo pē ʻoku feʻunga ʻeku fakamatala ko ia ē. Ko ia. Ke fai atu ha fakamaama. Moʻoni ʻaupito ē Tēvita, ʻoku tuʻu ko eni teʻeki ke hū mai ʻa Maʻumalanga, ʻoku ou tui kei meʻa pē ʻene neti, ʻoku teʻeki ke lava ke hū mai ki loto. Kae hoko atu pē e polokalama ko mo talitali pē ki ai ki ha taimi ʻe hū mai ʻa Maʻumalanga pē mei Salt Lake City. Ko e mahalo ko e fakakaukau pē ia ʻoku ʻi ai hono fai ki ai fakakaukau he taimi ni ē Tēvita. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko eni mei he ʻaho ni, mahino foki ke ʻalu ē, ʻikai ke siʻi lava e kau kanititeiti ke nau folau ki Tonga. Ke hangē kiate au naʻa mou fakahoko pē, tatau pē pe ʻe lava ʻa e kanititeiti ʻo folau, pe ʻe lava ki Fale Alea pe ʻikai. Ko e ngāue ʻa e ʻIkale Vākai kuo kamata pea heʻikai ke toe taʻofi ia maʻa e kakai. Hangē ko eni ʻoku fai ki he ʻapiako. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ko e hā fua e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ngāue atu ki ai ʻIkale Vākai he taimi ni, ʻa ia ko e meimei ko e ngāue mahuʻinga pē eni ʻapiako, ʻoku toe ʻi ai mo e ngaahi ngāue kehe kuo fokotuʻu mai ke fakahoko pe ko e ʻapiako pē ʻoku mou focus he taimi ni? ʻIo, ʻoku lahi foki e ngaahi fakakaukau ia. ʻOku fai ki ai e sio ʻa e ʻIkale Vākai. Pea ko e ngaahi sio foki ko eni, ko e sio pē ia ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi monūʻia ʻoku fakatokangaʻi ʻi ʻAmelika ni, ke lava ke fakahū atu ki Tonga, ke ʻaonga ki Tonga. Ka ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku mau fuʻu feinga ke mau ngāue fakatafataha ki he ako. He ʻoku mau tui, ʻoku meimei hangē ia ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻoku lau ko ē ʻi Tonga, ko e fiemaʻu vivili. Lahi ʻaupito ʻaupito e kakai ia kuo nau tā mai kiate au. ʻA e fakaʻamu ko ē ko ʻenau kiʻi tamasiʻi eni, talamai ko e taʻu eni ʻe ua siʻene nofonofo holo pē heni, ʻalu pē ʻo tōtō manioke pē ʻi ʻuta mo. Ka ko e kiʻi tamasiʻi ko ē ʻoku siʻi fakaʻamu ia ke ʻalu ʻo ako. Pea mo e kakai kehekehe pē, ʻoku aʻu pē ki he kakai ia talamai naʻa nau, ʻoku ʻi ai e kakai talamai naʻa nau ʻi he ako he ʻunivēsiti ko ē Pasifiki, ʻoku ʻave ʻenau fakaʻi kalasi. Ka ʻoku nau fakaʻamu nautolu ia ke nau haʻu nautolu ʻo ako, ko e tanga, ʻoku ʻikai ke ʻatā e taʻofi, aʻu pē ki he kakai ko ē ʻoku matuʻotuʻa. ʻOku ʻatā ai, ʻoku tali e ʻapiako. Ha taha pē ʻoku fie ako. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e faingamālie ko eni ia. Ko e meʻa pē ko ē ʻoku nofo ki ai e ʻIkale Vākai, he ʻoku tokanga e ʻIkale Vākai, talamai ia ʻoku tuʻumālie pe lelei fakaʻekonōmika ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻi Tonga, ke nau lava ʻo ʻomai mo fakafaingamālie. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai ai e hehenga holo. Mo ʻemau ʻamanaki, mo ʻemau fakaʻamu ange. Ko e faʻahinga lotoʻi Tonga ko ē ʻoku maʻu ʻe Tonga ʻi ha feituʻu pē, ʻa e fie tokoni. ʻE lava ke tātānaki e ngaahi fie tokoni ko ia ʻi ha faʻahinga founga, ke tokoni ʻaki ke fakafaingofuaʻi hano lava mai hano ʻomai ha fanga kiʻi tamaiki. ʻA ia, ko e feingaʻi holo ha kakai pe te nau lava sponsor ha fanga kiʻi tamaiki. Pea ʻoku siʻi feleleʻaki holo ai ʻa Maʻumalanga. ʻO hangē ko ia ʻoku hoko he efiafi ni, ʻoku ne ʻi he kalapu kava Tonga ko ena ʻa e kau vaivai ʻi he ano Māsima. Pea ʻoku fai ʻa e fiefia, ko ʻenau hanga fakafaingamālie. ʻOku mole ke mamaʻo foki hano fakamālohi. Ka ko e kole pē. Mo e ʻamanaki, ko e faʻahinga loto ko ē ʻoku maʻu. ʻE lava ke fai ha tokoni, ko e ʻuhinga ke monūʻia ai siʻa niʻihi. Pea ko e tuʻunga ia ko ē ʻoku mau ngāue ko ē ki ai he taimi ni. Ko ʻemau feingaʻi ke fai ha tātānaki ha kiʻi sēniti ke lava ʻo tokonia kinautolu ko eni te nau fiemaʻu ha tokoni. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau faingamālie pē ʻo lava ko ē ʻo fai totongi ʻenau ako. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ia, ka mau ʻosi ʻiloʻi pē. Mau ʻosi ʻiloʻi pē ia eni ʻoku siʻi faingataʻaʻia. ʻI hangē ko eni ko BYU Hawaiʻi. ʻOku ou ʻiloʻi au e kau tamaiki ai, ʻoku ō mai ia, ʻoku ʻikai ha sēniti feʻunga ia ke nau totongi ʻenau ako. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ʻa e ʻapiako, ʻoku lava pē ʻo feingaʻi ke nau lava tokoniʻi kinautolu. Pea ʻoku ou tui ko e faʻahinga natula tatau pē ʻoku hoko he ʻapiako ko eni. Pea ko e ngāue ʻIkale Vākai he taimi ni, ke fai hano kolekole ki he kakai Tonga. Tuʻu ko e taimi ni, ʻi muli ni, kakai ko eni ʻi muli ni. He ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito pē kiate kimautolu ʻa e faʻahinga mālohi ʻoku maʻu he kakai Tonga ʻoku nofo ʻi muli ni, ke tokonia ha fiemaʻu. Pea ko e fakaʻamu pē ia, mo e fakaʻamu ke feingaʻi e ngāue ko eni ʻi he fōtunga falalaʻanga, mo e fōtunga fakaʻapaʻapa. Ko hono ʻuhinga ke ongoʻi he taha kotoa pē ʻoku ne fai ha tokoni, ʻoku ne lava ʻo make a difference ʻi ha moʻui ʻa ha taha. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakatefito e ngāue ʻoku fai he taimi ni, ko e feingaʻi ha ngaahi sponsor, pe ko ha sēniti ke tuʻu ʻaki. He ko ʻene kei meʻa pē taimi ni ia, ʻoku fuʻu lahi ʻaupito e kole application ni ia. Ka ko e taimi ko ē ʻe ava ai ʻa e pōta pea pehē ki he ʻamipasitoa ke fai kole visa. Ko e foʻi mahua mai ia ko ia, ko e foʻi mahua ka lahi. Pea ʻoku tonu pē ke fai ha mateuteu ki ai. Neongo pē ʻe pehē, ko e fatongia e mātuʻa ke nau fua e kavenga ʻenau fānau. Ka ko hai koā, ka puli koā ia kia tautolu Tonga e anga ʻetau moʻui. Pea ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻIkale Vākai, ke ʻi ai ha kiʻi tuʻunga mateuteu. Ka ʻi ai ha hō mai pehē, ʻoku lava pē ke tafitafiʻi honau loʻimata, kae lava ke kumi e maama, ko hono ʻuhinga, ko siʻonau ngaahi fāmili pea mo Tonga, mateuteu ʻaki e foki ki Tonga. Mālō ʻaupito, Solo. Mālō ʻaupito, ʻe Tēvita, ko e meʻa mahuʻinga foki eni, ke lave ʻiloʻi pē foki kuo naʻe tali ʻe he Fale Alea ʻa e fakakaukau ko eni ke fokotuʻu ha ʻUnivēsiti Tonga. Ko e taumuʻa tatau pē ke feingaʻi ke fakafaingamālieʻi e ako e fānau. Ka ko e foʻi fakakaukau ia, ko ia mahalo ʻe teʻeki ha foʻi taʻu ia ʻe nima pe fiha kuo toe lahi ange ai hono feinga ke lava ʻo kakato. Ka ko e fakakaukau ko ena ki he ʻapiako kuo ʻosi kamata mai ngaahi polokalama naʻe fai kimuʻa mo e kau taki ʻapiako. ʻOku mahuʻinga ʻaupito he kuo lava ke mahino, kuo ʻosi ʻunu e fakakaukau kimuʻa ka ko e COVID-19 pē eni ʻoku ne hanga ʻo taʻotaʻofi holo e ngaahi meʻa ki he ʻapiako. Pea ʻoku ʻomai foki he taha ko eni ʻa e fehuʻi ki he tuʻunga fakalao ko e ngāue pea kuo na ke tali ki ai ʻio ʻoku fakahoko ʻa e ngāue pea mo e ʻapiako ko eni ʻi he tuʻunga fakalao ʻoku maau. ʻA ia ʻoku ʻuhinga foki ko e tafaʻaki ko eni ko e ki he ngaahi tānaki paʻanga, mo e paʻanga ʻe lava e kakai ke nau ʻofa mai, ke lava ʻo fakapapauʻi ki he kakai, ko e paʻanga ko ia ʻoku ʻalu ki he talāsiti, pe ʻoku tauhi malu ʻi he pangikē, pe ko e hā e ngaahi ʻuhinga ko e fē feituʻu ʻalu ki ai, ke lava ke fakahoko ʻaki e kaveinga ko ena ʻoku fai. Pea ko e tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe Tēvita. Mālō ʻaupito, Sylvester, te u tali ʻaupito e fehuʻi ko ia. ʻOku kau ia ʻi he konga, pe ko e ʻelemēniti pelepelengesi ʻo e ngāue ko eni, ko e tafaʻaki ko e paʻanga. Ko ia. Ko e founga eni ʻoku ngāueʻaki, ʻosi fai e talanoa ki ai mo e ʻapiako. Ko ia. Ko e sēniti kotoa pē ʻoku ʻomai, ʻoku hangatonu ia ki he ʻapiako, ki he account ʻa e alumni ko ē ʻa e ʻapiako. ʻApiako, ko ia. Pea ʻe tauhi pē ia ai, e sēniti ko ē ʻoku ʻomai ko ē ki he ʻīmeili, ko e ʻuhinga ko e ʻIkale Vākai, ko e account pē ia ke tokoniʻi ʻaki ʻa e fānau ko ē ʻoku haʻu mei Tonga. Ko ia. ʻI he tafaʻaki ko ia, ka ʻoku ʻalu ia ki he account ko ē ʻa e ako tutuku ko ē ʻa e ʻapiako. Pea te nau tauhi ʻe nautolu heʻenau account, ʻoku ʻikai ke mau access mautolu ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku mau access ki ai, ko e tala atu, ko e kiʻi tamasiʻi ko ē, ko meʻa, ʻoku ne fiemaʻu e tokoni ko ē. Pea ʻe totongi ia ʻe he kolisi tutuku mei he fund ko eni ʻoku tātānaki. Pea ko e huʻunga ia ʻo e sēniti ko ē ʻoku tānaki ko ē, ki he fai ko ē ʻo e tokoni, ʻoku ʻalu ki he ʻapiako, ki he tafaʻaki ko ē ʻenau alumni, tauhi ʻe nautolu ai, pea toki fai mei ai ʻa hono tuhani ki he ngaahi fiemaʻu. ʻOku ou tui mahalo ʻoku feʻunga pē tali ko ia. Mahuʻinga ʻaupito ʻe Tēvita e tali ia ko ē ʻoku hanga ʻo ʻomai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia pē ia ʻoku, kapau ko e meʻa ia ʻoku fehuʻi mai ko eni, ko e meʻa ia ʻoku hohaʻa ki ai e kakai. Pea ko ʻene mahino pē ʻana ha faʻahinga meʻa ko e hau e ngaholo e tānaki e paʻanga e kakai pea mo e ngaahi. Ko ia, naʻa mau fakakaukau pē foki kau e meʻa naʻa mau faingataʻaʻia ʻaupito ai. Ko hono ʻuhinga ke mau hanga fakakaukau, ʻi hoku ʻiloʻi kuo paleva he fonua pea mo māmani kae tautefito he kakai Tonga. Ko ia. ʻA e koulapi ko eni he ngaahi tānaki silini. Ko e meʻa ko eni ko e hā, ko e tupe taiki ko ā pe ko e hā. Pea mo e ngaahi lī silini, lī paʻanga kuo lahi e lāunga pea mo e mamahi ai. Ko ia. Ka naʻa mau ongoʻi ʻaupito mautolu, ʻoku kau e faʻahinga tuʻunga fakatuʻutāmaki kapau heʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga fōtunga pea mo e faʻahinga form, pe ko e faʻahinga system, ke secure ai ʻa e ʻofa ʻa e kakai, ʻo tauhi ia ʻi he tuʻunga merit, pea mo honorable, ke ongoʻi he kakai ʻoku ʻaonga ʻa honau pupuha pea mo ʻenau tokoni. Pea ko e founga eni naʻa mau fiefia lahi ai, ko e loto lelei ʻa e ʻapiako ke nau tokoni mai, ʻo ʻomi e founga ko eni. ʻOmai hoʻo sēniti Solo, fakahū ia ki he ʻakauni, ki he tamaiki Tonga ʻIkale Vākai ʻi he ʻakauni ʻa e ako tutuku ʻa e ʻapiako, pea toki tufaki mei ai ki he fiemaʻu. Ko ia. Pea kuo pau pē ke, pea ʻe ʻalu atu leva ʻemau ngaahi lipooti fakamāhina ki he taha kotoa pē ʻo fekauʻaki pea mo e anga, ʻo e anga ko ē fakamole mo hono ngāueʻaki e sēniti ko ia. Mo e ʻamauni ko e hā e lahi, balance mo e hā fua. Te mau feinga mautolu ke ʻalu he ʻea e meʻa ko ia, ke ʻiloʻi he taha kotoa pē, he taumaiā ʻe fai e tātānaki ʻe tuʻo taha pē. Kapau ʻe lele ha taʻu ʻe 50, ʻoku ou tui ko e faʻahinga resource ko ia, ʻoku pau pē ke continuous, pea kuo pau pē ke continuous, pea mo e strategy, pea mo e ngaahi information, pea mo e ngaahi follow through, mo e follow up processes. Ko hono ʻuhinga ke maʻa ki he kakai ʻa e tafenga ivi ʻoku ʻomi ko ē ki he ngāue ko eni. Ko ia. Ka ʻikai, mahalo pē ha taimi ʻoku mautolu ko eni, mahalo te mau mate pē mautolu ha taʻu ʻe ua mei heni. Kae hoko atu heni. Ka ko mau sio ko e faʻahinga system ia ʻe lava ke tuʻuloa, pea ʻe lava pē ke hoko mai ha toʻutangata, mo ha toʻutangata, mo ha toʻutangata. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ia ko e connection ko eni mo Tonga. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki ʻe hoko ia ko e foʻi hangē hala, hangē ko e lau ko e foʻi hala ʻe papa. Papa, ko ia. Mālō. Ko e, Tēvita, ko ʻene mahino ko e taimi ni, mahino ʻaupito e tafaʻaki fakapaʻanga ia kuo pau ke fai, fakatangi ki he kakai, ha tokoni ke ʻave ʻo tānaki ki he alumni ko ia ʻa e ʻapiako, ke tokoni ʻaki ki he ngaahi fua e totongi ako e fānau. Tau pehē pē ko ha toko 10 pē mei Tonga, kuo lava ia ke ʻomai kinautolu ke nau haʻu ki he ʻapiako, pea lava ʻo fai ha tokoni fakasponsor ʻa ʻenau visa pea nau ʻalu atu. Teʻeki ai foki ʻi ai hanau totongi ako ʻanautolu. ʻA ia ko e tō atu e foʻi 10 ko ia, ʻe lele pē ʻū fakatangi mo e ʻū feinga paʻanga ki he kakai, ke siʻi tokoni ki he niʻihi ko eni kuo nau tō atu ka toki vakai e faʻahi, e niʻihi ko eni te nau haʻu, pe ʻoku ʻave kātoa pē ki he ngaahi mātuʻa ke nau totongi e ʻū fakamole ko ia. ʻIo, ko e tuʻu foki ʻa e ʻIkale Vākai. ʻOku mau fakaʻamu pē ke akoʻi pē pea mo e kakai to be responsible. Ē? Ko ia, ko ia. Pea kapau ʻe aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga, ko e meʻa ʻoku fai ngāue, aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga ʻoku mahino mai, heʻikai foki ke tau lava tautolu ʻo fakafuofuaʻi pe ʻoku moʻoni mai ha taha, tala totonu pe ʻikai. Ko ia. ʻOku mau fatongia pē mautolu ko e hā e meʻa ko ē ʻoku nau tala mai, kapau ʻoku lava, pea mālō. Pea kapau ʻoku ʻikai ke lava, ko e fatongia ʻIkale Vākai ke ʻoange faingamālie ki he tokotaha ko ia, pea ko ia ʻoku fai ai e kole ko ē ki he kakai ke nau ʻofa mai, tokoni mai. Ko ʻene tuʻu ko eni, ko e tuʻu ʻa ʻIkale Vākai ko e siʻi fakaʻofa atu, ko e ʻikai ha mau silini ʻa mautolu. Ko ia. Ko ʻemau meʻa ʻoku fai, ko ʻemau feinga ʻi he ngaahi faingamālie, ko e ʻilo e ngaahi faingamālie, pea te mau kole ki he kakai ke nau tokoni mai. Ko ia. Ke ʻoange, ke fakahoko e faingamālie ko eni, ke hoko sino ki he kakai. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ko ē ʻoku mau feinga ai ke fai e fakakaukau ko eni. ʻOku mau loto ke ʻomai e tamaiki Tonga, ʻoku mau loto ke responsible e kiʻi tamasiʻi, he ʻoku ou tui that's part of education, that you are responsible for yourself. Ko ia. Pea kapau ʻe aʻu atu ʻoku ʻikai ke maaʻusia e meʻa ko ia, ko e meʻa ʻoku fai ai e kole ki he ʻumaloa ʻa e kakai ʻo Tonga. Mo e loto ʻofa ko ē e tangata mo e fefine Tonga, naʻa nau lava ke nau sponsor mai ha kiʻi tamasiʻi, pe ko ha kiʻi sēniti, ke ʻomi ke fakahū ki he account ko eni, naʻa siʻi lava ai e tamaiki ko eni ʻo ʻomai, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau lava. Pea ʻoku ʻosi mahino pē Sylvester, ʻosi mahino pē meʻa ko ia ia. Heʻikai ke taʻehoko e meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻoku fai ai e tālango kei mamaʻo ko eni. Pea ʻoku ou tui au, ko ena ʻoku lava pē he tupe ia ʻo tānaki e lau miliona. Ka ko e ʻikai ke neongo pē ʻoku fakaʻosi fakaiku mamahi. Ka ʻoku ou tui ko e course ko eni, ʻoku ʻi ai hono merit, pea ʻoku mau feinga ke mahino ki he taha kotoa pē. And we will be hold responsible for it. Ko au ko e ongo ko eni, ko e talanoa ko eni he naʻa ku ʻi ai. Ko ia. Naʻa ku haʻu ʻo ako, faingataʻaʻia lahi. Ko ia. Ko e mālō, ko e tokoni pē ʻa e kau Tonga pē ia ʻi he kiʻi feituʻu ko eni. Naʻa nau lava tokoni, ko e kau ʻIate. Naʻa nau lava tokoni fakasēniti au, ʻo lava ʻalu ako. Pea ʻoku ou maʻu e monūʻia ko ia he taimi ni. ʻo lava moʻui mo ʻeku kiʻi fānau, mo ʻeku fāmili, pea ako mo ʻeku kiʻi fānau. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke, ko e give back ia. Ko ia. Ki he hakoʻi tangata pea mo e humanity. Ke ʻoange ha faingamālie kiate kinautolu ʻi he lelei taha te u ala lava. Pea ʻoku ou lau ʻe au ko e tāpuaki, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku ivi. Ke u kau he ʻIkale Vākai pea mo e faingamālie ko eni, ke fai ha feinga ke tokoni. Naʻa ʻi ai ha niʻihi. ʻOku ou tui au kapau ʻe lava mai ha foʻi toko 10 ʻo mau hū mai ʻoku ou kei manava moʻui. ʻOsi ongo ia ka au, ʻoku sai au ke talaange au ki he ʻOtua, ʻave koe au kuo fiemālie au, kuo lava, kuo u sio ki ha faʻahinga ola ha meʻa ʻoku fai. Mālō, Sylvester. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻe Tēvita, ʻoku ou manatu, ʻe Tēvita, ki he taimi naʻe kemipeini ai ʻa e Palesiteni Obama ʻi ʻAmelika na. Naʻa ne fokotuʻu ʻene kiʻi kemipeini pea kole ki he kakai ke nau kiʻi taki tola ʻe 1, pe tola ʻe 5, pe tola ʻe fiha, pe ko e fanga kiʻi paʻanga iiki pē naʻe kole, ka ko e taki tola pē he ʻa e lau miliona ia ko ia ko e fuʻu paʻanga lahi ʻaupito. Tau kāinga Tonga ko ē ʻi ʻAmelika na ʻoku tokolahi ʻaupito ko e lī e fua kapau ko e taki tola ʻe 10. Naʻa ku fanongo pē ia maʻu malanga naʻa ne pehē taki tola ʻe 100. Ko e 100 ʻa e toko nima, kapau ko e toko 50,000 ko e 5 miliona ia lava la e fuʻu totongi ako lahi ʻaupito ai ka kehe ko e, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko e hā e founga ka ko e ngaahi meʻa ia ʻoku lava pē ia ʻi ha fanga kiʻi paʻanga iiki ʻe kole ki he kakai ko e tuku mai pē fanga kiʻi uma, tokolahi ko e ha foʻi toko 50,000 ʻoku lava lelei e ngaahi fatongia ʻe Tēvita, ē? Ko ia. Mālō ʻaupito. Ko ia, ko e tuʻu ko e taimi ni Sylvester. Ko ia. Tapu ange pē mo maʻu malanga. Ko au ʻoku ou lahi pē tangutangutu pē ʻo fakakaukau pē ngaahi meʻa. Ka ko e ulana eni, ʻa e tangata ko eni ko maʻu malanga. Ko ia. Pea ko ʻene ngaahi fakamatala ko ē ʻoku ʻomai ko ē kiate au. Ko e tangata loto lahi. ʻAupito, ʻaupito maʻu malanga. Ko ia. ʻOku ou sio ki heʻene ngāue, ʻoku ne fuʻu fakapapauʻi ʻaupito pē ʻene meʻa ʻoku fai, pea mo ʻene taukaveʻi ʻa e kiʻi ngāue ko eni ʻoku fai. Ko ia. Pea ʻoku ou māfana ai. Neongo ko ʻene tuʻu ko eni, ʻoku ma siʻi kohikohi ko eni. ʻOku ou fiefia ʻaupito heʻene ngaahi fakamatala ʻoku fai. ʻOku ne ʻosi maʻuloto ʻe hai ko ē, ʻe maʻu malanga ia e ngaahi kalapu kava Tonga ko ē ʻAmelika ni kātoa. Ko ia. ʻOku ne pehē ʻe ia, ko e taki 100 ai, kapau ʻe taki 100 mai fanga kiʻi meʻa ko ia, ʻoku ʻosi lau kilu pē ia ʻi he foʻi māhina, ē? Ko ia. ʻE ʻikai ke, ʻoku ʻikai ke pehē ke fai ha sio pehē meʻa ki ai, ka ko e anga ʻema sio atu, ʻoku ʻi ai e faʻahinga possibility pehē, ʻoku maʻu he ʻoku ʻi ai e potential ʻo e kakai Tonga, ke nau lava ʻo make a difference. Ko ia. Pea ko e ʻamanakiʻanga ia e feinga ko ena ʻi ʻIkale Vākai. Ko ia. Mau houngaʻia ʻaupito, ʻaupito kinautolu kuo nau ʻosi tokoni. ʻA e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Ka neongo ia ʻoku kei fai pē kole atu. Kei fai maʻu pē ha maea ke lī mai. Ko hono ʻuhinga, ko siʻi kāinga, ko ʻetau fānau mei Tonga. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e ʻuhinga ko e fakaʻosi pē ʻeta polokalama. Ko e meʻapango pē ia Tēvita ko e mate mai e laine ʻa maʻu malanga, mo e kau tangata ʻi he Tanoʻa, ko e ʻuhinga ko e kakai moʻoni foki ʻe lava maʻu malanga, ko e ngaahi kalapu ʻi ʻAmelika na ʻoku ou faʻa folau atu, sio tonu ai ki he ngaahi feinga paʻanga lahi, siʻi hono fua ʻe he kau ngaahi kalapu pē mei ʻAmelika na. Pea mau ʻalu atu kimautolu mei motu ni, ʻo ʻalu atu pea ʻomai e ngaahi ʻofa pea mau foki mai e fiemālie kae siʻi. Ka ko e kakai ia ʻoku nau ʻi he ngaahi kalapu ʻoku nau fua e ngaahi kavenga lahi ʻetau nofo. Tatau pē ʻAmelika na mo e siʻi kau folau ʻoku ō atu ki hena. Ka neongo ia ta ʻofa atu ki he kalapu e kau vaivai ki Sōleki, ki he palesiteni pea mo e toenga kalapu pea mo e feinga ʻoku fakahoko, pea ka maʻu malanga ka ʻoku ʻoatu e faingamālie ko eni ke fakaʻosi leva ʻeta polokalama, kimuʻa ke ta toki feʻiloaki he uike kahaʻu. Fakamālō atu Solo. Sylvester, pea mo hoʻo letiō, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku fakahoko atu ai ki Tonga, pea mo ʻAmelika ni, pea mo e ope. ʻA e leʻo e ʻIkale Vākai, pea mei he ʻIkale mei ʻAmelika. ʻo fekauʻaki pea mo e sio fakapolitikale ʻa e ʻIkale Vakai, ko hono ʻuhinga ko e lelei ʻa e fonua ʻi Tonga. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi nima ngāue ʻoku fakakaukau ʻe he ʻIkale Vakai ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e ako mo e ʻamanaki ke hoko eni ʻo monūʻiaʻanga hotau fonua, ʻo makatuʻunga pē ʻi he alanima ʻa e kakai ʻo e fonua, pea mo ʻetau falala ʻi he māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. ʻOku feinga e ʻIkale Vakai, pea ʻoku tuʻuaki ʻe he ʻIkale Vakai ʻa e faitotonu mo e moʻui angatonu, ko e uho ia ʻo e fai fatongia. Ke ʻikai ke ngata pē he ʻIkale Vakai, kae pehē ki Tonga. Pea ʻoku mau fakaʻamu ke kolea hoʻomou falala, kāinga Tonga takai muli, ko e hehenga ko e ʻuhinga ko homou ngaahi fāmili. ʻI ai ha melenga homou ngaahi ʻaiʻanga meʻa, ka mou manatua muʻa ʻa e ʻau foʻi ʻoku hoko mei he ʻIkale Vakai, ko hono ʻuhinga ko kinautolu siʻotau kāinga ʻi Tonga, ʻoku nau fakaʻamu ke maʻu e faingamālie ke ō mai ke fakamaama kinautolu ʻi he malaʻe ʻo e ako. Ko hono ʻuhinga ko Tonga, pea ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻo kinautolu ko hotau kāinga pē, pea ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻenau maama, te tau maamangia kātoa ai. Ko e fakamolemole atu ki he ope, kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai kapau ʻoku ʻi ai ha fakaʻotunga e polokalama ʻIkale Vakai he efiafi ni. ʻOku ʻikai ke taau mo kimoutolu, ʻoku mau feinga pē ke fai homau lelei taha. Pea ko e potopoto pē ʻa Niumui, ka ʻoku fai e falala, ko e ʻamanaki lelei. Ko homou ngaahi uma loa, te ne lava ke tokonia ke ʻilonga e loto Tonga pea mo monūʻia ʻoku tanu ʻi he tangata mo e fefine Tonga, ko hono ʻuhinga ko ʻetau tui ki he ʻOtua. Mole ke mamaʻo ha taha pē ʻoku tau haohaoa. Ka ko e meʻa lelei ʻa ʻetau feinga ki he lelei taha ʻoku tau lava. Pea ʻoku ou tui, ka pehē ʻa e feʻaʻutaki hotau ngaahi uma, ko hono ʻuhinga ko e lelei ʻa ha taha kehe, ʻoku ou tui ko e ʻelito ia ʻo ʻetau moʻui he māmani ko eni, pea mo ʻetau moʻui ʻi he fakatauʻatāina naʻe fai kia kitautolu ʻe hotau ʻOtua. Ke tau lava hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga ki hotau kaungā fononga. Fakatauange ke tau maʻu ha efiafi lelei, tau ka toe tuʻu hake he pongipongi ʻapongipongi na, mo ha loto fonu laumālie mo hangamālie, pea mo e houngaʻia ko ia ko e tauhi lelei ʻoku fai kia kitautolu ʻe heʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani. ʻO tatau pē ki Tonga pea mo muli ni, leveleva e malanga, kae tau atu, tuʻa ʻofa atu.